السلام الناس الكل. مرحبا بكم في الشين نتاعي The Serial Reader، وهذا سما دوزيام فيديو. دونك اون بوتيت غومارك قبل ما نبداو باش نقول لكم راهو الكتب اللي باش نحكي عليهم الكل في الفيديو هذه عندي منهم en format électronique. Donc si un des livres vous intéresse, n'hésitez pas ابعثوا لي ميساج في جوست الميل نتاعكم والكتاب اللي تحبوا عليه، وانا ان شاء الله نبعثه لكم dans les plus brefs délais، ونخلي لكم bien sûr ou me contacter في les réseaux sociaux ولا على الميل، كل شيء تلقاوه في description box. باهي توا اون كومونس. الفيديو هذه اللي ان بو سبيسيال على خاطر باش نحكي فيها على ريداثون. ريداثون هو شنو؟ سي reading marathon، donc c'est un marathon de lecture. It's basically كما تقول امل بوبيفي باش تقرا نومبر معين نتاع دي ليفر في ان نومبر معين نتاع دي جور. في تونس احنا نعملو 7 تشالنج دون 10 جور، دونك تيوريكمون باش تقراو 7 كتب في 10 يوم. بيان سور ينجم يكون كتاب il correspond à plus qu'un challenge، وهكاك تنقصوا في النومبر نتاع الكتب اللي باش تقراوهم. شوز كو جي فيت على خاطرني اخترت 6 كتب في 7 واوغازمون كملتهم الكل في الوقت. دونك فوالا عندنا في تونس لو جروب اللي كي organise les readathons هو Our Reading Club. C'est un groupe de lecture tunisien très intéressant, modéré par Amal Boziefi و سارة العجيمي اللي هما kind of pioneers معناها في البوكتوبينج في تونس ومعروفين بالكدا. So if you're interested keep watching. بي مانيش باش نحطهم في لوردر نتاع لي تشالنج الكتب، بلوتو باش نحطهم في لوردر نتاع لي بريفيرونس نتاعي. باش نبدا باللي كود كور اللي فريمون معناها سي دي ديكوفيرت غراس او ريداثون، على خاطر تعرفوا كي يبدا فما دي تشالنج باش تخرج شويه من الزون دو كونفور نتاعك، باش تقرا في لونغ ماكش متعود تقرا فيها، جونر ماكش متعود تقرا فيه etc. Mais je vais commencer donc par mon plus grand coup de cœur, disons, في الريداثون هذيا، واللي هو كي كوريسبون ا دو تشالنج. ان ليفر اللي عنده عامين في البوك شيلف نتاعي، نعرف اتس شيء مع الاخر معناها وحاش مع الاخر كيفاش عندي عامين كاملين وهو عندي وما قريتوش. وزادا سي ان ليفر بار نيل جايمان اللي هو ان اوتور بريطانيك، دونك اي سا كوريسبون ا ماي دريم كانتري لانجلتير. بي دونك الكتاب هو نيفروير دو نيل جايمان. شنو باش نقول لكم؟ سي دو لوربان فانتازي كيما نيل جايمان متعود يكتب معناها، سوف كو الكتاب هذايا il était vraiment une lecture très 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 surprenante، معناها ça a dépassé toutes mes attentes. الأوربان فانتازي معناها لو فانتاستيك، يقابلها لو فانتاستيك en français. معناتها سي دو لا فانتازي mais dans un centre urbain معناها qui se passe dans notre monde، ولا les événements في الكتاب هذايا se passent en Londres. Donc on suit un personnage, le personnage principal اللي هو un employé banal, rien de plus ordinaire, عنده un job qu'il n'aime pas beaucoup, une fiancée dont il n'est pas vraiment amoureux. حتى lui يعمل une rencontre qui va bouleverser toute sa vie. باش يروحوا entraîner dans the London Below معناها اللي لوطا، باش يولي فما London above و London below. باش يروحوا entraîner dans une aventure. Alors là معناها une quête باش يقابل فيها des gens extraordinaires avec des pouvoirs, avec des tout ce que vous voulez. Mais l'écriture نتاع Gaiman elle est envoûtante. معناها تلقاو رواحكم يحكيوا لكم على رات سبيكرز و دي كرياتور واي انتم معناها انت تصدق تبداو تحبوا تقولوا اي هاي زيد احكي لي اي راني نصدق فيك اي. Donc c'est le pouvoir نتاع نيل جايمان. Vraiment c'est un livre envoûtant معناها je le recommanderai jamais assez. Voilà, donc il y a 2 challenges. Le prochain, donc c'est un énorme coup de cœur, vous êtes à tout kiff kiff. C'est en fait your best friend's favorite book. وهذايا هو الكتاب بريفيري نتاع سحر بن حازم اللي عندها شين بوكتوب لي فريمون موا. Donc c'est Nous les dieux de Bernard Werber. C'est le premier tome نتاع cycle de dieux اللي هو فيه une trilogie. وسحر elle n'arrête pas de me le recommander, ça fait une année وانا ما قريتوش. Et ben قريته في ريداثون et c'était un énorme coup de cœur. Oui, l'histoire elle est un peu bizarre parce que في école des dieux, donc ça se passe في بلاصة اسمها Eden.
فيها l'équivalent تاع le monde de l'Olympe avec les 12 dieux olympiens ou bien sûr على راسهم زوس اللي هما les maîtres dieux donc اللي هما باش يقريو les élèves dieux pour qu'ils soient de bons dieux. وكل مرة كل cours il y a un meilleur élève اللي هو ياخذ bien sûr اللي هو le lauréat ou il y a les pires اللي هما ils seront éliminés et transformés en chimères. B نلقاو في les élèves dieux فما des personnages publics كيما Madeleine Monroe كيما Van Gogh كيما La Fontaine, Voltaire, Jean-Jacques Rousseau. Il y a plein d'anecdotes, il y a beaucoup d'humour. شنو اخر vraiment معناها c'est une lecture très agréable ou très profonde معناها تظهر لكم الحكايه من الاول هكا تنجموا تقراوها au premier degré معناها فانتاستيك وكل mais il y a beaucoup de réflexion على l'homme على l'origine de l'homme على l'origine de la vie على la divinité على العلاقه بين le dieu et l'homme على برشا حاجات على l'évolution على برشا حاجات donc فيه برشا philosophie فيه برشا réflexion ويقعد معناها une lecture agréable معناها qui peut être lu en premier degré معناها comme un livre fantastique léger à la limite très agréable. De toute façon c'est très intéressant معناها كي باش نقراو هكا ولا هكا. Et voilà en face donc un livre qui m'a beaucoup plu, je dirais pas un coup de cœur mais il m'a beaucoup plu ou qui correspond au challenge, un livre avec un ugly cover, une couverture moche. Je suis désolée Amélie Nothomb mais c'est une couverture moche mais vraiment moche. Amélie Nothomb mais les auteurs اللي عندهم des hauts et des bas يعني فما كتب نتاعها نحبهم برشا فما كتب نتاعها ما نحبهمش جملة وهذا heureusement mais الكتب اللي عجبوني برشا. Les Catilinaires, c'est un petit livre, qui à peine 150 pages. Il parle d'un couple de vieux qui vont pour s'isoler, vivre calmement leur retraite. Ils n'ont pas d'enfants. Sauf qu'ils ont un voisin très bizarre qui se pointe كل يوم من الأربعة متاع العشية للستة متاع العشية بحذاهم من غير ما يحكي حتى كلمة. Il est super intrigant. La présence نتاعو من الأول ils vont le prendre comme quelque chose d'amusant quoi, mais bah ça va commencer à les angoisser خاطر ما يعرفوش شنو حكايته ما يعرفوش البريزونس نتاعو باش تولي un peu imposante باش يوليو ستريسي كل نهار خايفين باش يحاولوا يطردوه parmi les une façon mais il parviendrait pas. وبهذاك باش تولي تعرف شويه على الفيكو نتاعو لو فوازان هذايا بيزار علاش هو يعمل هكاكا. في برشا humour mais humour très acerbe, humour très noir على خاطر فيه زاده beaucoup de réflexion sur la vie humaine على السويسيد على l'absurdité de la vie على le sens de la vie على كيفاش العبد هذا يعيش sans sentir aucun plaisir معناه les répercussions عليه les répercussions psychologiques et autres معناتها le comportement نتاعو والكل. donc à خاطر عبد qui ne sent pas du plaisir bien sûr il va essayer d'emmerder les gens, c'est normal. Mais c'était une lecture très agréable. Voilà. نجيو توا للlecture الأخرى qui correspond à un livre اللي هو paru في l'année de naissance نتاعي en 93 اللي هو Stephen King, Les yeux du dragon. Donc Stephen King bien sûr il est très prolifique معناه كل عام باش تلقى فما كتاب ولا زوز من Stephen King, ça c'est sûr et certain. Donc j'ai Les yeux du dragon. En fait, Les yeux du dragon, il est très spécial في l'œuvre نتاع كينغ الكل على خاطرو سي ان كونت en fait خاطرو عملوا البنت الصغيرة خاطر البنت وقتها ما تنجمش تقرا له كتبته اللي قبل باسكو الكلهم سي دي ليفر بور ادولت معناتها فيهم du sang, des meurtres, des horreurs, de la terreur et كل شيء. دونك كي بنته قالت له علاش انا ما نجمش نقرا لك كتب الكتاب هذايا باش هي تنجم تقرا. Du coup, c'est un conte فيه معناها un royaume, des princes, un complot. Ça n'empêche اللي هو c'était une très agréable lecture على خاطر Stephen King il s'est avéré un storyteller معناها magnifique. Vraiment le storytelling il est très bien même si le livre ما فيهوش برشا intrigue ما فيهوش برشا des actions كيما les contes الكل معناها mais il est tellement bien écrit ين تلقى روحك تقرا فيه وحدك معناتها من غير ما تفيق. Et bien sûr c'est le maître, c'est The King, bien sûr que le livre est bon. Mais
نجيو توا للكتب. كتاب ما عجبنيش برشا، مانيش باش نقول اون غروس ديسيبسيون، مي ما عجبنيش برشا ولا جو ماتوندي بلوس. اللي هو كي كوريسبون او تشالنج باش تقرا في لغه مش متعود تقرا بها العاده. و بيسكو انا جافي با ترو لو شوا، سي فري اللي نقرا بالعربي مي اقل برشا من اللي نقرا بالانجلي وبالفرنسي. و بيسكو مالوغوزمون مانيش متعلمه حتى لونغ اخرى، لا المون لا روس لا اسبانيول لا حتى شي، دونك جافي با لو شوا. اخترت ان ليفر بالعربي، اخترته قصير سامباتيك، وتابع اون سيري كو جيم بوكو اللي هي ما وراء الطبيعه، تابع الاعداد الخاصه نتاع وراء الطبيعه للدكتور احمد خالد توفيق. دونك استنيتو برشا الكتاب هذايا بور روتروفي لو بيرسوناج برينسيبال نتاع سلسله ما وراء الطبيعه اللي هو سي رفعت اسماعيل، زيد حتى هو طبيب، دونك كلهم زملائي. الكتاب il est sympa bien sûr, il est léger, قصير بالكدا معناتها تقراوه في quelques heures quoi، معناها vraiment au pire des cas quelques heures. c'est entraînant يوفى فيه تعطي برشا suspense. مي كي تبدا تقرا برشا سيري وكل tu t'attends شنو باش يصيرك، اللي t'es pas vraiment surpris. والحكايه elle est peu originale، معناها سي كيما سايلنت هيل، سي ان فيت مدينه اللي هي ماهيش موجوده على الخريطه، ودي بيرسوناج باش يلقاو روحهم في المدينه هذيك، وتيوريكمون المدينه هذيك اللي يدخل لها ما عادش نجم يخرج منها. دونك علاش وكيفاش وشنيا لي سبيسيفيسيتي نتاعها وكل فو لو روتروفي كي تقراو الكتاب هذا. نجيو donc le dernier des livres واللي هو il était vraiment une grosse déception, mais le flop de tout le readathon où j'ai peiné à le terminer معناها اللي هو Les Infortunes de la Belle au Bois dormant, le tome 2 اللي اسمه La Punition de Anne Rice. Anne Rice باش نحكي عليها certainement في les chroniques de vampires والا في la trilogie des sorcières نتاعها. c'est un très bon écrivain، معناها vraiment عندها un style très particulier، عندها des personnages très attachants et tout. عملت التريلوجي هذيا، انا ماشي في بالي اون تريلوجي ايروتيك، دايوغ حطيتها في التشالنج نتاع لو جونغ اللي انت ما تقراش فيه العاده، اي هو لو جونغ ايروتيك اللي انا ما قريتش فيه برشا. و je n'ai rien contre le genre، معناها قبل ça m'est arrivé قريت ماركي دو ساد، قريت حتى مازوك، و ça m'a pas autant dérangé. معناها le livre هذايا ماهوش ايروتيك، c'est de la pornographie، et encore pire c'est de la pornographie BDSM، ou encore pire معناها c'est في esclavage, des tortures d'ordre sexuel mais super gore معناها c'était vraiment dérangeant معناها حتى physiquement تقلقت quoi. معناتها علاش قلت لكم j'ai peiné à le terminer mais j'ai insisté quand même à le terminer خاطر quand même قلت Anne Rice elle peut pas écrire un truc معناها aussi moche quoi. Mais c'est vrai que c'était moche, j'étais très déçue, ما عجبنيش بالكل. d'ailleurs عطيته une étoile في Goodreads et encore معناتها j'étais généreuse. ما فهمتش برشا عباد كيفاش عجبهم، على خاطر اللي قلقني اكثر هو لي لوج نتاع سوميسيون، معناها سوميسيون ولات حاجه باهيه، اون فيلوزوفي ان سوا، ان اكومبليسمون ان سوا، و حكيت لا ريلاسيون ما بين l'esclave والميتر، وكيفاش l'esclave يولي il tombe amoureux du maître، ou la romantisation du viol, la romantisation de tous les genres de sévices sexuels possibles، معناها des trucs inhumains, des trucs. C'était horrible vraiment. Je vous encourage pas à le lire, mais quand même si jamais par curiosité تحبوا تشوفوا Anne Rice شنو خرجت معناها vas-y اقراوه. Donc voilà, c'est tout pour aujourd'hui. كما قلت لكم اللي فما كتاب عجبو من هذوما نجم نقول عليه. كما ديما نقول لكم امان اعطوني دي زيدي دي سوجيستيون، جو فو كو سو سوا ان بو اوريجينال، نحبكم تقولوا لي شنو تحبوا تشوفوا في اون شين يوتيوب. و جو فو ريميرسي، ان شاء الله مره اخرى ما نكونش طولت عليكم، و جو فو retrouve ان شاء الله في الفيديو الجايه. ا تري بيانتو، تشاو تشاو تشاو.